Kandih khou leina kazat kazat nai e. Heikumna aniu pumc khou karik hulou khou ruina nau the, chakheng kairou khou ruina malaria nau the, dengue nau the, or khu khang, covid, typhoid, pneumonia, leina kazat kazat, tuberculosis, kazat tangna karik aniu pumc khou hulou khou ruina nau the. Tiki thu pu hei kaganv chana tu e tui tei gay dat re. Mei rik tei swluai ngamna gay dat re, or aniu tuang pumc immune system titanna tigay dat re, karik kara swluai dat ngamna. Tiki thu kaganv khat hei suai mana guang puni de. Hei hei scientist azuh nunc ruina predict swloumei tuang e. Kaganv khat hei suai mana guang puni, tabui cho twpui ganv khou hei aniu nau pui ganv khou tabui leina kazat kazat nau pui ganv khou hei pu tu ti sini khat sina aniu pumc ruina effective sw dat ni tu hamh mak khe. Samei ki thu aniu pumc hei pu tu pui ganv khou hei action pan dat ni tu hamh mak khe. Tabui sw tina cho twpui ganv khou hei aniu pu tu bam ti sini karik kara hei khat sina thei dat ni tu hamh mak khe. Kum e tui tei typhoid nau bam pui ganv khou hei, typhoid pu tu pui ganv khou hei karik thei ni tu hamh mak khe. Malaria nau pui ganv khou, malaria pu tu pui ganv khou karik thei ni tu hamh mak khe. Leina kazat kazat hei nau pui ganv khou pu tu pu ti sini tabui nungc na sina karik hei thei dat ni tu hamh mak khe. Pu nai bam ti sini nsa maan puni. Kalam thu mi tuang pu ruina tabui nungc na sini karik kara ta swluai dat ngam ni tu hamh mak khe. Hei tei re, ataw hei scientist azuh ruina predict sw bammei ataw kahaw bam the twmei ta nai bam e. Heikumhpui zaeng khou ruina India, November 18, 2025 khou hei the National Action Plan on Antimicrobial Resistance 2.0 samei hei launch sw tuang the. Hei launch swmei hei tabui kung cho twpui ganv khou hei aniu hei pu tu pui ganv khou hei karik kara hei thei dat makna bammei, karik kara ruina response sw dat makmei, hei ta tabui thiak fight sw ku cho twmei ta awareness tirou khang, nchamlou khang, resource sw khang, tabui thiak control sw ku to, tabui thiak hei prevent sw ku to, tabui thiak hei ta manage sw ku to twmei lam study sw khang ruina or awareness ti khang ruina mi tuang action plan hei launch sw tuang e. Ai sa bammei hei kachang pari di the. Kiau ti ram mak khe. Neih khat thu suai makna pu tu pu sini gay dat ni tu hamh mak khe. Pu tu bam ti sini karik kara hei respond ti dat ni tu hamh mak khe. Karik kara thei dat ngam ni tu hamh mak khe. Kumna leina ni gay dat ni tu hamh mak khe. Twmei tuang prediction ni da, ataw ataw tu ram mak ge de. Ataw ataw tu ram mak ge. Tiki thu kahaw the hei tia. Hei ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei antimicrobial resistant twna kaw e na. Antimicrobial resistant samei tabui cho kummei tei mi lam than thiakna salou puni. Antimicrobial samei kiu thu tabui cho twpui ganv khou hei karik kara tei swluaimei tuang pu guay tei antimicrobial twna kaw e. Karik kara hei gaymei nai de, hei tei English khou microbe twna sa e. Gaymei microbe di nai, simei tuang microbe di nai. Ataw antimicrobials thu simei tuang microbe tei swluaimei tuang pu tei tabui kaw bo antimicrobials twna kaw e. Number one khou thu kazanc ta liangmei antibiotics hei the. Antibiotics hei thow khang sinsw tuang cho twpui ganv khou hei, nang hei nau pui ganv khou bacteria rik ruina tiipatmei tuang leina guay khou sinsw khang e twna sa e antibiotics. Ganv sa ruina virus khou tiipatmei tuang leina ta sini antibiotics sinsw bammei nai, hei ta la an the. Antifungus ruina naumei tuang leina ruina tiipatmei ganv khou sinsw khang ram mak ge. Virus ruina tiipatmei leina ruina sinsw khang ram mak ge. Example sa khou protozoan ni, heikumhmei tuang rik ruina tiipatmei tuang leina ruina ta tigay khang tu ti ram mak ge. Tiki thu bacteria samei tuang rik ruina tiipatmei tuang leina guay ta fight sw khang ruina antibiotics nai tuang e. Antibiotics kazanc ta liangmei aniu thayna bam tuang e, penicillin sa bammei tei hei, tetracycline heikumhmei nai. Hei ruina ma kazat kazat nai. Mi guay hei bacteria ruina tiipatmei leina ta control sw khang tu tuang e antibiotics hei. Example sa khou typhoid. Typhoid tabui ruina tiipat tuang cho twpui ganv khou bacteria ruina tiipat tuang e leina. Bacteria zanc ruina Salmonella typhi twna kaw e. Mei rik ruina typhoid tiipat tuang e. Heikumhmei bacteria ruina tiipatmei leina typhoid khou thu tabui sinsw khang cho twpui ganv khou antibiotics hei sinsw khang e na. Number two khou ruina tabui cho twpui ganv khou antivirals. Antivirals thu virus ruina tiipatmei leina guay khou sinsw khang e twna sa e. Virus ruina tiipatmei leina tabui bui nai bo. Mi hei kaguayna virus kaguayna khou sinsw mak ni bam nuh e. Virus khou rui tiipatmei leina tabui cho twpui ganv khou COVID-19 ni ku the, khuru khura, khurumei azuh ni ku the, HIV ni ku the cho, heikumna influenza ni ku the. Kumna akhat ruina microbials tuang pu makhan hei antiprotozoals twna kau e. Antiprotozoals hei protozoa samei nai, protozoa samei rik ruina tiipatmei rina guay ta swruai khang twmei tuang pu e antiprotozoal samei. Example sa khou malaria, malaria naw pui ganv khou hei antibiotics tw nuhmei, antiviral tw nuhmei, antiprotozoals tw khang e. Malaria nawmei hei tabui rik rui cho twpui ganv khou hei plasmodium ruina. Mi tuang plasmodium rik ruina aniu malaria naw bam tuang e. Female anopheles samei zakheng ruina kairou pui ganv khou malaria naw khou hei antibiotics tw ta suai the. Antivirals ni tw nuh mak ge, antifungals ni tw nuh mak ge, tabui cho antiprotozoal samei tuang pu ruina tu khang e. Mei tuang pu makhan ta tabui kau bo, antimicrobials twna kau e na. Karik kara swruaimei pu guay ta antimicrobials twna kau e. Antiprotozoal samei thu, antibiotic samei thu, antiviral samei thu, antimicrobials tuang makhan pa da di ne. Mi tuang type de antimicrobials tuang. Kumna khat ruina pneumonia naw pui ganv khou hei tabui rik rui cho hei aniu thay namei ruina, mei hei bacteria ruina ni sw e, virus ruina ni sw de, fungi ruina ni sw de, parasite ruina ni sw de. Kummei tu tei example sa khou by chance ni bacteria ruina pneumonia tiipat re tu tei tabui pu tu ni tha hei de. Kummei tei antibiotics tw pui ta dia. Virus rui tu thu antiviral tw pui ta dia. Fungi rui tu thu antifungal ni tw pui ta na se. Parasite rui tu tabui cho antiprotozoal tw pui ta e. Karik kara tuang makhan thayna pu tu nina re. Bacteria ruina tiipatmei tuang leina typhoid khou kiu antiviral tw rou ta suai the, antiprotozoal tw rou ta suai the. Heikumna malaria naw khou protozoal ruina tiipatmei tuang leina khou kiu antibiotics tw rou ta suai the. Khuru khou taw problem akhat nai. Khuru khou gay thu virus ruina tiipat tuang e na. Khou kiu antibiotics tw e tu pura danger rui thena sina. Khurumei guay hei bacteria ruina mei na. Gay thu virus ruina, virus ruina tiipatmei tuang leina khou kiu aniu antibiotics tw ta suai the, antiprotozoals tw ta suai the, antifungus tw ta suai the. Ta aniu tha the, antimicrobials samei kaba thay the. Antimicrobials samei thu karik kara ruina tiipatmei tuang leina guay ta control sw khang twmei tuang pu guay ti tabui kau bo antimicrobials the. Antimicrobials tuang makhan azuh nai e, tabui cho antibiotics, antifungals, antiviral, antiprotozoal tapan nai the. Hei tei karik theilayna pu tha gay khang e. Bacteria ruina tiipat ri tei antibiotics tu heikum khang the. Tiki tu taw danger sw riangmei tuang akhra sa kaning e. Asei daw luan India hei November 18, 2025 khou hei National Action Plan on Antimicrobial Resistance launch swmei hei kaba kiu thu aniu hei leina kazat kazat guang pui ganv khou hei karik kara ruina tiipatmei tuang leina pura ri de. Karik kara ruina tiipatmei leina kazat kazat guang pui ganv khou hei pu tu pun the, pu tu pui ganv khou hei action pan dat ni tu hamh mak khe, karik kara thei dat ni tu hamh mak khe hei di da. Kumna gay dat ni tu hamh mak khe twmei tuang prediction ni da. Heikumna study sw pui ganv khou hei kachang ni kachang bam the twna si, kum chang ni twna. Tiki thu ai taw sa bammei exact thu guang mak ki de. Tiki thu neih khat tu suai makna guang puni de hei the. Pu tu bam ti sini action pa mak tuang. But antibiotics tu bam ti sini, antiprotozoal tu bam ti sini, antivirus tu bam ti sini, pu kazat kazat tu bam ti sini, karik kara hei thei dat mak tuang si. Kummei tu tei nang tuang leina khou action pan dat mak tuang. Hei ta tabui kau bo twpui ganv khou hei antimicrobials resistant. Kumna scientifically kumna sa kei pui ganv khou tabui sa puni cho twpui ganv khou hei karik kara guay hei, karik kara thei khang twmei pu guay tei kaniw hei thei mak khe. Kaniw kachaeng akhat ni akhat, mechanism akhat pana kaniw thei makna cha khang ring pat ngam the hei the. Karik kara thei khang twmei pu guay ti hei thei makna, thei mak khang kazat khat sw ngam e hei di da. Antibiotics tu pui ganv khou hei bacteria thei mak khang, bacteria hei karana kazat kazat swna mechanism akhat phungc patna karana pakduak pui ngam e, thei mak khang sw ngam the, cha khang kamei hei ring pat ngam e, kazat khat ni kazat khat khou any mechanism khou ruina. Hei tei the, hei ta tabui kau bo antimicrobials resistant twna kau e na. Mi hei tabui tuang karina thay nung cho twpui ganv khou hei 1928 khou hei Scottish mei tuang scientist Alexander Fleming ruina penicillin phungc pat di tei. Penicillin phungc pat pui ganv khou hei, hei hei bacteria ta swruaimei tuang pu na. Mei pu tu rau lap pui ganv khou hei karik kara thei nuang thei nuang, leina ni gay dat nuang nuang e twna sa na si. Tiki thu tingsaeng guang khe, tingsaeng guang khe, karik kara thei nian khe, tingsaeng guang khe, thei nian khe, tingkum lingu lu gay bam lap pui ganv khou thu karik kara theimei tuang chang hei mpeyna han kei tu twna si. Kumna ataw hei penicillin tu bam ti sini, antibacterial, antibiotics tu bam ti sini, ataw taw thu karik ra thei keymei chang hei mpeyna raw key the twna sa si. Kum ta leina gaydatmei chang ni mpeyna raw the. Treatment ta key bam ti sini, gaydat nian e twna sa na ataw hei. Ganvsaekc ruina mpeyna danger sw bam e. Ganvsaekc ruina tu chang tu sina effective sw makna samei thu karik ra theidat mak kahaw ti twna si. Hei tuang problem mi ta, mei tuang problem hei kanak ti de, tingkum lu bu ti de, mei tuang problem hei face tu bam hei. News khou luai the. Tingkum tini ai mei tuang news hei pakhi tuang de. Ataw ni mei tuang news nina luai the. Kalam tu mei hei pura danger de tin si. Akhan zauc ra si, nang bacteria ruina, virus ruina, protozoan ruina, parasite ruina, nang naw the. Naw bammei guay gay thu, chronic ra makmei ni, acute, karik ra ruina nawmei guay thu, karik ra ruina thin si. Heikumhmei zaeng khou ruina, example sa khou, typhoid. Typhoid hei bacteria ruina si. Heikumna ataw hei, mei tuang bacteria ta swluai, Salmonella typhi samei bacteria ta swluai khang pu tu the. Pu tu bi khang khou mei tuang rik theihmei tu tei, leina gay ni tuangmei si. Mei tuang rik theih mak ge tu tei. Hei di da, kumna kaganv khat khou thu suai makna, hei tuang rik hei theidat ni tuang mak khe, hei di da. Heikummei ti typhoid naw tu kumna, tabui sa khou tu sa gay mak khe. Gaydat ni tuang mak khe. Kumna karik ruina ni da, akhat ni akhat, any leina karik ruina nawmei guay hei gaydat ni tuang mak khe. Hei di da, naw tu kum naw zut bam ni di the. Karik hei theidat ni tuang mak khe twmei tuang idea ai da. Tiki thu any solution mak khe tuang tu ramhmei de. Scientist ruina, doctor ruina, kazat khat ni kazat khat tu invent sw pat dat phung de ning e ni, kazat khat ni kazat khat any alternative khou phung pat dat phung de twmei thu nai. Ataw phung pat khang bam tuang de, ataw resources charin nian sw bam tuang de, heikum khou reading cho sa da ruan November 18 khou launch sw kummei di kian. Hei khang din si. Tabui thiak rui ta mei ta control sw khou tu. Tabui thiak chui tei pu tu mak ngana, any alternative khou phung pat dat khou tu twmei tei ni si. Ataw sw bammei ni. Hei kum zu pun the tuang nam hei. Tiki thu, ataw kumna aniu khat china action la makna, khat china aniu hei chikchin makna, heikumna kalulung tan bammei tu tei neih khat tu suai makna kum puni the hei the. Penicillin, antibiotics phung patmei hei tingkum phay khat sin tang mak ge twna si. Tiki thu, pu tu bi khang khou karik thei mu thaumei thu, charin diam kau tu twna si. Heikummei tu tingkum phay khat phay nai tang e tu tei, mpeyna ryanra pun the twmei tuang ni nai thena. Hei zaeng khou ruina mei tuang awareness ti mak nuh mak khe twpui zaeng khou ruina asei daw ruan India hei launch sw tuang de. India tu khamhmei di the kaling sa ta, mi kalung kandi tu theidauh ruina mei ta phung pat hei bam tuang the. Kum thau the twmei ta. Kum tei tabui sw dun cho mei hei aniu antimicrobials bacteria, antimicrobials resistant nai bammei tabui sw dun cho twpui gaeng khou hei antibiotics namei tei, any antimicrobials, antimicrobials samei thay the, karik kra swraimei pu guay ta antimicrobials hei. Antibiotics samei thu bacteria tana swraimei tuang pu e. Kumna antimicrobials tabui sw dun cho, antimicrobials pu hei tu chang tu sina karik thei dat nam khe bammei thow kai tu rui chu mei kahaw tuang cho twpui gaeng khou hei, aniu hei antimicrobials pu sinsw gei lang khou rui e twna sa e, ram tei khouringh khoura khou ruina sinsw khou ruina, rammei tei any thingbang khou ruina, thingbang khou sinsw khou ruina, rammei tei aniu hei dose tu tang mak khou ruina, rammei ki tei dose tu gei lang khou ruina bam e twna sa e. Hei ram na ram mak ge, kalam pey ni nai. Angakloumei tu hei the, taw hei, nang hei antimicrobials tu the. Example sa khou antibiotics sa khou, antibiotics tu the. Tu rau pui gaeng khou hei antibiotics hei thei than thiak mak tu, thei than thiak mak nga se tu katina leak sw bam ni twna si. Mi leak sw pana, mi khou ruina chapat damei leak dui. Gene samei tu, king kazei hei, gene samei tu, mi tuang zei riang hei same response sw twna si. Khou khou ruina ram guayna pat tuang the. Gene mutation sw e, kumna gene transfer sw e, mi khou ruina guang tuang e twna sa e. Mei guayna ta thangc ku the, zaucloumei khang tei interesting swmei video azuh hei khwanna bam e, line khou bam e, queue khou bam e. Thank you mei guayna ta zaucloumei khang ta.